when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. ibandla Life Abundance Christian Center phansi kuka-Apostle Zet Shiani ekhatshwa liqhiza labasasazi bezibonela FM bakumemela kumsitho omkhulu wokuvala unyaka ngendlela inomahluko i-crossover to take over. Iza kwinkonzo ekukhanyisa amakhandlela, nalapho siza kukhanyisa amakhandlela sisithi makudede ubumnyama kuvele ukukhanya ebomini bakho. Ngalomhla u-Apostle Zet Shiani uyakube etshintshiselana ngeqonga nabasasazi bezibonela FM kushunyayelwa kuthandazelwa wonke umuntu. Indawo yedinga yiMneway i-OR Tambo Hall eside C eKhayelitsha. Le ngxikela yenkonzo yobusuku bonke iyaqala ngensimbi yesithandathu ngorhatya iyokuphuma ngensimbi yesithandathu kusasa ngomhla we-31 kuDisemba 2025. Ngena kunyaka omtsha ungakhonqwanga ngamakhamandela obumnyama nobuthakathi ebomini bakho. I-Life Abundance Christian Center masibonane khona. uThixo uzawubachila one by one. Meway Hall, Cape Town. What's he said? Wama nobani lo mntana? Wama nobani? Bring an oil. Come out! Yay! Come out! Lo bamsebenze ngomoya womkhovu. Yebo? Yes. Loose him. Name of Jesus. Liba koshai. Yenina. Niyithathelani imali yakhe. Buyisani imali yakhe. Buyisani le mali. Niyithathelani ingqondo yakhe. Hey. Nanko. Hey. Come out. Bring her. Hey. Nenzani man. Hey, ningobani? Nenzani? Ha? Nenzani? Diniyeke? Nenzani kanti? Namandla? Ngoba nifunani nini? Nifunani nini? Sabuphubesi. Wama nobani? Abazali ubuhlungu. Ngabe into hambe strateni njengqomeli. Ayonto namandla la mntana. So. Sabi on. Azophelelwa ngamandla ngokuletha. Phelelwa ngamandla lento yakhe. Phelelwa ngamandla. Nisanyamezela lapha. Nisanyamezela. Kule ndawo enihleli kuyo ndibasa umlilo. Jonga ndibasa umlilo. Kule ndawo enihleli kuyo ndibasa umlilo. Jonga niyatsha. Nonke niyatsha ngoko. Hey! Niyatsha! Bring it. Suka mama. Unemphumelelo futhi lo mntana lona manje. Uyaxoka.
Ngindawo umntana nje. Umncaka. Nenzani kanti? Umhlasu. Nifunani nini? Kodwa ayisiphi. Izathu. Isiphi sempumelelo. Hayi. Akwa impumelelo cha kulo mntana. Impumelelo yakhe. Ake. Khuphani into nesifakile. Ngeke khuphani into nesifakile. Khuphani. Hey, dithi khuphani. Hey, dithi khuphani. Hey, Anifuni? basasikhupha. Sabe oil. Moto azoba nayo. Dithi imoto azoyidrayiva. Onyipha. Asaze ndikhuphe tu. Yaxoka. La! Nazo Susi Mike, ndikhulula imoto yakho. Ningaqhwabi izandla. Ndithetha nedemon, andithethi nani ngoku. Ningaqhwabi izandla. Ndiyayikhulula imoto yakho. Bayandiva bona. Ndiyayikhulula imoto yakhe. Uzawulakha ikhaya lakhe. Bayandiva. Ndithi uzawulakha ikhaya lakhe. Hey, uzawulakha ikhaya lakhe. Uzawulakha ikhaya lakhe. Uzawulakha ikhaya lakhe. Nabo ndithetha nabo bayandiva. Nabo bambambile. Abafuna ke ekhaya. Nabo. Hey, uzawulakha ikhaya lakhe. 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 Hey, uzawulakha. Ndithi uzawulakha ikhaya lakhe. Ndiyanazi niyamvala. Ndiyayazi niyamvala. Hey. Azok. Yes. Kanti nifunani? Yes. Umama ke makabe inhlekisa manje umntana ngeke. Umama ke nifuna beyinhlekisa. Ningobani ngonini? Ubrother kaMamakhe. Ungubrother kaMamakhe? Ufunani kanti wena? Ingumligazi lakho eli. Ufunani? Akana ndiyodlula sisi. Hayi uthethe akana ndiyodlula nothi. Akanokodlula. Ngoba nakodlula. Can I prophesy? Uzawuphakanyiswa bethanda bengathandi. Bendithi uzawuphakanyiswa bethanda bengathandi. Uzawusikelelwa bethanda bengathandi. Can I prophesy? Nawaphi namachina abawabophileyo empilweni yakho ndiyawaqhawula ngegama likaYesu. Bendithi ndiyawaqhawula ngegama likaYesu. Khawuthi khawuka ngegama likaYesu. Khawuthi vuleka ngegama likaYesu. Khawuthi vuleka ngegama likaYesu. Ithi vuleka. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiane, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba around Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha offices zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before be uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zofika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya.
zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi. Ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Afrika, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagwirha khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo. Sinawo amayeza angakunceda, ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nalento, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane, bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907
1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji esikhona. Just wena dial the number on the screen, si WhatsAppele, sifonele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala ngitsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda namhlanje. Order yours, ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kulamatyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange bendiyazimenshina. Zininji mphulaphula, yiza sikuncede. Igama wayeBrem Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again, God bless you. Bye bye. Lo moya wenhloko eniwusebenzisileyo, le nhloko niyisebenzileyo, lo moya wenhloko ndiyayincothula ngoku. Azoke ndiyayincothula le nto niyifake apha entlokweni yakhe, ndiyayincothula. Khophani, ikhopheni, ikhopheni le nto niyifaka apha entloko, le nto niyifaka apha entloko, ikhopheni ngoku, ngoku, ngoku. Le nto niyifaka apha entloko, jong, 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 jong. Le nto niyifaka entloko iyaphuma, it's coming out. Le nto eniyifaka apha entloko, no, bayekele, bayekele, iyenzeka, yekele, uthila nabo uThixo, yekele, ninganiphazamisi. I know what I'm doing. Le nto eniyifaka apha entloko, baninji bafakwa izinto entloko. Le nto eniyifaka apha entloko, come out. Nazoke, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Hey, angeni nyamezela. Thakwena. Ngagqiba apha. Beka izandla apha entloko. Khawuthi nantoni na abandifake yona, nantoni na abathakathi abandifake yona, iyatsha. Fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tandaza, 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 tandaza. Hikapakoshada. Tandaza, tandaza, tandaza. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you.
Iwolawa Zitatele Baba Amanda Iwolawa Iwolawa Zitatele Amanda Iwolawa Iwolawa Zitatele Amanda Iwolawa Iwolawa Zitatele